Já, Lars. Hvað, 50. sigur á STM í dag? Hvað er að skemmta fyrir ykkur? Bara boltaflæðið og sóknin var mjög góð í dag. Við byrjum frekar illa. Þeir vorum góða leik og vorum lélega og satt 5 yfir. Þannig við vissum að getum gert betur og komið sterkar í seinni. Og við gerðum það bara og unnum bara samfærandi sig. Fyrir hálfleikurinn hjá okkur var ekki áferðar fallegur. Það voru kannski tapa boltanum og fá það í baki og eitthvað. Það var eitthvað svona taktisk breyting sem þið fóruð í gegnum? Nei, við bara gerum það sem við áttum að gera í byrjun. Þetta átti ekki að gera, þetta átti bara að taka pressbreki og ekki missa svona mikið af boltum. Við bara gerum það þegar Lalli sagði okkur að gera það og mistum við minni boltum. Þessi leikur meira fysikal minna heldur við gerð? Bara svona. Það er ekki það sama, það geta eitthvað rosa fysikal en þeir eru sterkir og heilfríðir og erfitt að komast í gegn á. Tveir sigrar eru fyrstu tveimur leikjunum, hljóta að vera bara heimilegjandi með að ná þess að koma sigra. Já, við erum mjög glaðir en það eru fleiri leikir eftir og við ætlum að taka það líka bara. Danmörk á morgununu skeikar ekki? Ha? Í Danmörk á morgun? Jú. Já. Hvernig hefur ykkur gengið á móti þessum danska árgum? Við unnaði síðast. Nú er 6 strákarnir á NM, en nú er þeir sterkari og bara flottir, þannig að þetta verið erfið leikur og við ætlum bara að koma með rétt hugafarið í leikinn. Bestu þakkir, Lars, gangi ykkur vel. Takk.